Дуьнья халкь авун. Сифтени-сифте Аллагьди цаварни чил халкьна. Чилиз акунар авачиз ичӀи тир. Дегьрин церин винел мичӀивал алай. Аллагьдин Руьгь ятарин винелай элкъвезвай. Аллагьди лагьана: Экв хьурай. Экв пайда хьана. Аллагьдиз экв хъсан яз акуна, ам мичӀивиликай чара авуна. Экуьниз югъ, мичӀивилизни йиф лагьана тӀварар гана. Няни хьана, пакама алукьна, сад лагьай югъ. Аллагьди лагьана: Цин юкьва вичи яд кьве патахъ пайдай тагъ хьурай. Гьа икӀ хьунни авуна. Аллагьди тагъ халкьна. Тагъдилай агъада авай ятарин тагъди винел алай ятарикай чара авуна. Тагъдиз цав лагьана тӀвар гана. Няни хьана, пакама алукьна, кьвед лагьай югъ. Аллагьди лагьана: Цавун кӀаник квай яд са чкадал кӀватӀ хьана къурамат хьурай. Гьа икӀ хьунни авуна. Аллагьди къураматдиз чил лагьана тӀвар гана. КӀватӀ хьайи ятариз гьуьл. Аллагьдиз акуна хьи, ибур хъсан я. Аллагьди лагьана: Чиляй тумдай векьер, цил авай емишар гъидай жуьреба тарар экъечӀрай. Гьа икӀ хьунни авуна. Чиляй тумдай гьар жуьре векьер, цил авай емиш гъидай жуьреба тарар экъечӀна. Аллагьдиз акуна хьи, ибур хъсан я. Няни хьана, пакама алукьна, пуд лагьай югъ. Аллагьди лагьана: Цавун тагъда югъ йифекай чара авун патал вахтар къалуриз йикъарни йисар алцумун патал чӀехи чирагъар хьурай. Абуру цавун тагъдай нур гуз чилиз экв гурай. ГьакӀ хьунни авуна. Аллагьди зурба кьве чирагъ, екеди югъ кьиле тухун патал, гъвечӀиди йиф кьиле тухун патал, гьакӀни гъетер туькӀуьрна. Аллагьди абур чилиз экв гун, йикъарни йифер кьиле тухун, экв мичӀекай чара авун патал цавун тагъда экӀяна. Аллагьдиз им гьикьван хъсан ятӀа акуна. Няни хьана, пакама алукьна, кьуд лагьай югъ. Аллагьди лагьана: Вири чан алайбур ятара алахьиз фирай. Цавун тагъда къушари чилин винелай лув гурай. Аллагьди гьуьлуьн чӀехи чурчулар, це гьар патахъди алахъна физвай гьар жуьре чан алай затӀарни лув гудай гьар жуьре къушар халкьна. Аллагьдиз акуна хьи, им хъсан я. Ада абуруз хийир-дуьа авуна: Кьадардал артух хьухь, гьуьлуьн ятар ацӀура, къушарни чилел гзаф кьадар хьурай. Няни хьана, пакама алукьна, вад лагьай югъ. Аллагьди лагьана: Чили гьар жуьре чан алайбур арадал гъурай: малар, чилелай галчур жезвайбур, чуьлдин гьайванар. ГьакӀ хьунни авуна. Аллагьди гьар жуьре малар, чилелай галчур жезвайбур, чуьлдин гьайванар халкьна. Аллагьдиз акуна хьи, им хъсан я. Аллагьди лагьана: Чи къамат авай, чаз ухшар инсан халкьин. Ада гьуьлера авай гъетерал, цавара авай къушарал, вири чуьлдин гьайванрал, чилелай кьван чан алай вири куьлуь-шуьлуьйрал, маларал агъавалрай. Аллагьди Вичин къаматда авай инсан халкьна, итимни дишегьли. Аллагьди абуруз ихьтин гафаралди хийир-дуьа авуна: Бегьер-ча, сандал гзаф хьухь. Чил тирвал бине кутуна адаз иесивал а. Гьуьлера авай гъетерал, цавара авай къушарал, чилел алай вири гьайванрал агъавал а. За квез тӀуьн патал чилел алай кьван тум гудай вири векьер-кьалар, гьар садахъ вичин емиш, гьакӀни цилера авай емишрин вири тарар гузва. Гьайванриз чан дик, уьмуьрдин нефес квай вирибуруз за тӀуьн патал къацу набататар гузва. ГьакӀ хьунни авуна. Аллагь Вичи халкь авурбуруз килигна, абур гзаф хъсан тир. Няни хьана, пакама алукьна, ругуд лагьай югъ. Гьа икӀ цавни чил туькӀуьрунин крар куьтягь хьанвай. Ирид лагьай йикъалди арадал гъунин вири кӀвалахар акьалтӀарна, Аллагьди ял яна. И йикъаз Ада хийир-дуьа авуна, ам пакди яз гьисабна. Ци лагьайтӀа, халкь авунин вири кӀвалахар куьтягьна, ам секинвиле авай. Ребби Аллагьди чил-цав халкь авур чӀавуз чилел савал, векь-кьал алачир. Ци лагьайтӀа, Ада чилел марфар акурнавачир. Адак гелкъведай касни авачир. Чиляй акъатзавай ци ам дигизвай. Гьа чӀавуз Ребби Аллагьди чилин руквадикай инсан халкьна, нерин хилерай адак нефес кутуна, инсандал чан гъана. Халкь авур инсанни ада яшамиш хьун патал Эдемда, рагъ экъечӀдай пата кутур багъда гъана ацукьарна. И багъда Реббиди вилик кьадай, нез жедай, гьар жуьре емишар гъидай тарар кутуна. Багъда юкьвал кьве тар алай: уьмуьрдин тар, садни хийир-шийир чирдай тар. Эдемдай багъ дигизвай са вацӀни авахьзавай. Ахпани ам кьуд хилез чара жезвай. И багъдихъ гелкъвена килигун патал Аллагьди ана инсан ацукьарна, адаз ихьтин эмир гана: Вавай и багъдин вири тарарин емишрикай нез жеда. Тек са хийирни шийир чирдай тарцин емишрикай немир. Гьа тӀуьр юкъуз вун рекьида. Ахпа Аллагьди икӀ лагьана: Инсан тек жен хъсан туш. За адаз вичиз кутугай куьмек гудайди халкьда. Вичи накьвадикай халкьай вири гьайванарни къушар, инсанди абурал гьихьтин тӀварар эцигдатӀа килигун патал, Аллагьди адан кьилив гъана. Гьайванрал инсанди гайи тӀварар хьана. Вири гьайванриз, къушариз тӀварар ганатӀани, Адемаз абурун арада вичихъ кутугай са куьмекдайди жагъанач. Гьавиляй Ребби Аллагьди инсан дегьрин ахвариз ракъурна. Адан пакун тӀваларикай сад къачуна, ам алай чка якалди кӀевна. И пакун тӀвалуникай Аллагьди дишегьли халкьна, ам инсандин кьилив гъана. Ам акурла, Адема гьарайна: О! И кӀараб зи кӀарабдикай, якни зи якукай я. Ам итимдикай къачуна лугьуз, адан тӀвар дишегьли хьурай. Гьавиляй итим бубани диде туна, папахъ галкӀана, адахъ галаз са чан жезва.